ሰላም ብያለሁ ውድ ተማሪዎች ሀብታሙ ለገሰ ነኝ። በዚህ ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ በሀብታሙ በተሰኘው የዩቲዩብ ቻናሌ የተለያዩ የኢኮኖሚክስ ኮርሶችን አፕሎድ እንደማድረግ ይታወቃል። በአማርኛና በእንግሊዝኛ የተጠቀምን ኮርሶችን ቀለል ባለ መንገድ እናያለን ማለት ነው። እንግዲህ ዛሬም ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢኮኖሚክስ ቻፕተር 4 ፓርት 2 ይዤ መጥቻለሁ ማለት ነው። በዚህ መንገድ የቀሩትንም ቻፕተሮች የምንጨርሳቸው ነው የሚሆነው። ለተወሰኑ ለሶስት ወር አልነበርኩም። እንግዲህ ከሁለት ከሶስት ቀን በፊት ጀምሮ ደግሞ አፕሎድ እያደረኩኝ ነው። የተቀሩትንም ቻፕተሮች በጥቂት ጊዜ ውስጥ ከቨር እናደርጋለን። ከዛ በኋላ ደግሞ ከቻፕተሯን ተመልሰን እያንዳንዱ ቻፕተር መጨረሻ ላይ ያሉት ሪቪው ኩዌሽኖችንም የምንሰራ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ዛሬ ዲስከስ የምናደርገው ዘ ሎው ኦፍ ቫሪያብል ፕሮፖርሽን እና ስቴጅ ኦፍ ፕሮዳክሽን ነው ማለት ነው። እኔ ካለኝ ሰዓት ላይ የተወሰነ ደቂቃ ቀንሼ እነዚህን ቪዲዮ ይሰራላችሁ። ከእናንተ ደግሞ የሚጠበቁ ነገሮች አሉ ማለት ነው። እናንተ ምንድነው ማድረግ ያለባችሁ? በመጀመሪያ ደረጃ ቻናሉን ሰብስክራይብ ማድረግ ይኖርባችኋል ማለት ነው። ቻናሉን ሰብስክራይብ ታደርጋላችሁ። እስካሁን ድረስ ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ልጆች፣ ከዛ ውጪ ደግሞ ሁላችሁም የተወሰነ ደቂቃ ወስዳችሁ ይሄን ቪዲዮ ሼር ብታደርጉት፣ ሊንኩን በፌስቡክ፣ ቴሌግራም በተለያየ መንገድ ሼር ብታደርጉት ደስ ይለኛል። ምክንያቱም ሁሉም ተማሪ ጥሩ ግሬድ ስኮር ማድረግ ይችላል። ግሬድ ፊክስድ ነው። አንደኛው ተማሪ ጥሩ ውጤት ማምጣቱ ሌላኛውን ተማሪ ውጤት አይቀንሰውም። እርስ በርስ አይደለም ኮምፒት የምታደርጉ። ስለዚህ ሼር ብታደርጉትና ቪዲዮ ቫይራል እንዲሆን ብታግዙኝ ደስ ይለኛል። ስለዚህ ዛሬ የምናየው ሎው ቫሪያብል ፕሮፖርሽን እና ስቴጅ ኦፍ ፕሮዳክሽን ነው ማለት ነው። ሎው ቫሪያብል ፕሮፖርሽን እንግዲህ ቻፕተር 4 ላይ በሁለተኛው ፓርት የምናየው ነው ማለት ነው። the low variable proportion says that as successive units of the variable input, let's say labor, are added to the fixed input, let's say capital or land, beyond some optimal points, then the marginal factor that can be attributed to each additional unit of the variable resource will decline. This is the overall concept of the low variable input. Given the fixed inputs, it can be capital or it can be land. When you add more and more variable inputs, given the fixed input, the additional output because of the additional input or the marginal product of the variable input will decline. ስለዚህ ፊክስድ ኢንፑት አለን። ካፒታል ሊሆን ይችላል፣ ላንድ ሊሆን ይችላል፣ ሌላም ኢንፑት ሊሆን ይችላል። ፊክስድ ነው። እዛ ፊክስድ ኢንፑት ላይ ቫሪያብል ኢንፑቱን እየጨመራችሁ በሄዳችሁ ቁጥር ቢዮንድ ኦፕቲማል ፖይንት ከሆነ በኋላ በእያንዳንዱ ተጨማሪ ኢንፑት የሚመጣው ተጨማሪ አውትፑት ዲሚኒሽ ያደርጋል ማለት ነው። ምናልባት if you remember theory of consumption chapter 3 ላይ we discuss about the law of diminishing marginal utility አይደለም። አንድ ሰው successively የሆነ ኮሞዲቲ የሚጠቀም ከሆነ ከእያንዳንዱ ኤክስትራ ኮንሰምፕሽን የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን ዲክላይን እያደረገ ይሄዳል። ለምሳሌ አንድ ሰው ሰክሰሲቭሊ ውሃ ቢጠጣ የመጀመሪያውን ግማሽ ሊትር ብትሰጡት ልክ እንደሮጠ የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን አለ። ድጋሜ ግማሽ ሊትር ብትሰጡት የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን ዲክላይን ያደርጋል። ያ ኮንሴፕት ወደ ፕሮዳክሽን ሲመጣ ማለት ነው the low variable proportion given the fixed input when you add or hire more and more variable input given the fixed input if the amount of variable input is beyond the carrying capacity of the fixed input ደግሞ ከሆነ ኔጌቲቭ ሁላ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ኔጌቲቭ ሁላ ሊሆን ይችላል። ስለዚህ ተጨማሪ ቫሪያብል ኢንፑት እየጨመርን በሄድን ቁጥር በእያንዳንዱ ቫሪያብል ኢንፑት ምክንያት የሚመጣው levels of additional levels of output decline ያደርጋል። that is the concept of low variable proportion. For example, if additional workers are hired to work with a constant amount of capital equipment, output will eventually rise by smaller and smaller amounts as more workers are hired, and at the end of the day it also may go to the extent of being negative ማለት ነው። ይሄ ቀጥታ መጽሐፋችሁ ላይ የተቀመጠው ነው ማለት ነው። ግን ምናልባት ማይክሮ ኢኮኖሚክስ ላይ ይሄንን ፓርት ስናስተምር law of diminishing marginal utility or returns ብለን ከቨር እናደርጋለን። the law of diminishing marginal returns says that as the use of an input increases with equal increments, ለምሳሌ ሌበር ከሆነ 1 2 3 እያለ ነው እየጨመርን የምንሄደው ማለት ነው። with other input being fixed, a point will eventually be reached at which the resulting additions to output decreases. ተጨማሪ ሰራተኛ እየጨመራችሁ በሄዳችሁ ቁጥር የመጀመሪያውን ሰራተኛ ሲጨምሩ የሚጨምረው አውትፑት አለ። ሁለተኛውን ሲጨምሩ የሚጨምርበት አማውንት ከመጀመሪያው ያነሰ ነው የሚሆነው። ሶስተኛውን ሲጨምሩ ኢንክሪዝ ሊያደርግ ይችላል አውትፑት at a decreasing rate ነው ኢንክሪዝ የሚያደርገው። ለምሳሌ መጀመሪያ በ10 ከጨመረ ሁለተኛውን ሲጨምሩ ምናልባት በ8 ሊሆን ይችላል የሚጨምረው። ሶስተኛውን ሲጨምሩ በ6 ቶታል አውትፑት እየጨመረ ነው but at a decreasing rate ነው ማለት ነው። ዜን ቶታል አውትፑት ማክሲመም ይደርሳል። ዜን ማርጂናል ፕሮዳክት መቀነስ ይጀምራል and then ኔጌቲቭ ይገባል። ኔጌቲቭ ሲገባ ቶታል ፕሮዳክት ደግሞ ዲክላይን እያደረገ ይሄዳል ማለት ነው። as additional units of variable input are combined with a fixed input, after a point the additional output marginal product start to diminish. That is the concept of the law of diminishing marginal returns. ኮንሴፕቱ ምንድነው? ሾርት ረን ስላልን ከዚህ በፊት የነበረው ቪዲዮ ላይ እንዳስቀመጥ ነው አንድ ኢንፑት አትሊስት ፊክስድ ነው። ለምሳሌ ካፒታል
እዛ ካፒታል ላይ number of labors variable input እየጨመርን በሄድን ቁጥር በእያንዳንዱ ተጨማሪ variable input የሚመጣው levels of additional levels of output or marginal output decline እያደረገ ነው የሚሄደው so it's already clearly depicted in this graph marginal product initially labor ሲጨምር እየጨመረ ነው and then reach maximum point and then start to decline and then zero ይሆናል when marginal product is equal to zero total product will be as maximum point because we know that marginal product is the slope of total product or the formula for the marginal product is the change in right the change in total product because of the change in variable input for example if it is marginal product of labor it's going to be the change in labor right so slope ነው ስለዚህ ስሎፑ ዜሮ ይሆናል ማለት ማክሲመም ፖይንት የሚደርስበት ነው ማለት ነው ማርጂናል ፕሮዳክት ኦፍ ሌበር ኔጌቲቭ ሲሆንስ ተጨማሪ ሰራተኛ ስናመጣ በዛ ምክንያት የሚመጣው አውትፑት ኔጌቲቭ ነው ስለዚህ ቶታል ፕሮዳክት መቀነስ ይጀምራል ማለት ነው ሶ this is a law of diminishing marginal returns ከlaw of variable proportion ጋር በቀጥታ የሚገናኝ ኮንሴፕት ስለሆነ ነው ማለት ነው ሶ ሌላኛው ስቴትስ ኦፍ ፕሮዳክሽን ነው ሶ ኢኮኖሚስት have defined three states of production so stage 1 stage 2 and stage 3 ማለት ነው but ስለ ሾርት ረን ነው ያወራ ያለ ነው so we already say that in the short run at least one input is fixed so ብዙ ጊዜ ሌበር ወይ ደግሞ ካፒታል ነው so እናንተ መጽሐፍ ላይ ሙሉ ካፒታል ነው ፊክስድ ተደርጎ የተቆጠረው ሌበር ደግሞ variable input ነው so we have three stages of production so we have to see them one by one so the stage 1 it goes from the origin to the point where average product of labor is maximum so ከኦሪጂን ጀምሮ ከ0 right up to the point where average product of labor is maximum is going to be stage 1 so graphically እዚህ ጋር ማየት ይቻላል ከኦሪጂን ጀምሮ right from the origin to the point where average product of labor is maximum is called stage 1 so featureውን እናያለን በኋላ and stage 2 ደግሞ from the maximum point of average product of labor to the point where marginal product of labor is least 0 or to the point where total product is maximum so this is stage 2 the most efficient regions of production stage 3 ደግሞ the negative portions of marginal product of labor ከx axis በታች የሚሆንበት ወይ ደግሞ ኔጌቲቭ የሚሆንበት portion ወይ ደግሞ total product decline የሚያደርግበት portion it is stage 3 so we have three stages of production አሁን መጽሐፋችሁ ላይ ያለውን one by one ነው so stage 1 goes from the origin to the point where average product of labor is maximum which equals which is the equality of marginal product of labor and average product of labor ከኦሪጂን ጀምሮ average product of labor maximum እስከሚሆንበት ማለት average product of labor maximum የሚሆንበት ቦታ ላይ marginal product of labor is equal to average product of labor ስለሆነ ነው መጽሐፋችሁ ላይ በዚህ መንገድ ያስቀመጠው because as the maximum point of average product of labor marginal product of labor is equal to average product of labor ስለሆነ ማለት ነው so ስለዚህ እዚህ ሬንጅ ላይ ማምረት ኤፊሺየንት አይደለም ምክንያቱም ተጨማሪ ኢንፑት በጨመራችሁ ቁጥር አውትፑት እየጨመረ ነው የሚሄደው ስለዚህ ፊክስድ ኢንፑት ኤፊሺየንትሊ ዩቲላይዝ አልተደረገም ማለት ነው አንደር ዩቲላይዝ ነው የተደረገው ስለዚህ ተጨማሪ ቫሪያብል ኢንፑት መጨመር አለባችሁ ነው ለዛ ነው እዚህ ጋር the reason is that the variable input is too small to efficiently run the fixed input so the fixed input is underutilized not efficiently utilized ለምሳሌ አንድ ትራንስፖርት የሚሰጥ ካምፓኒ 6 መኪናዎች ቢኖሩት የመጀመሪያውን ሹፌር ሲቀጥር ካምፓኒው ገቢ ማስገባት ይጀምራል ግን ያለው ፊክስድ ኢንፑት ወይ ደግሞ ካፒታሉ 6 መኪና ነው ስለዚህ የቀጠረው አንድ ሰራተኛ ነው ሁለተኛ ቢጨምር አሁንም አውትፑት ይጨምራል ወይ ደግሞ ሰርቪስ መስጠት ይጀምራል ገቢ ያስገባል ሶስተኛ ሰራተኛ ቢቀጥር አራተኛ ሰራተኛ ቢቀጥር አምስተኛ ሰራተኛ እስከ ስድስተኛ ሰራተኛ እስከ ስድስተኛ ሹፌር እስከሚቀጥር ድረስ ፊክስድ ኢንፑቱን ኤፊሺየንትሊ ዩቲላይዝ ስላላደረገ ተጨማሪ ሰራተኛ በቀጠረ ቁጥር የሚያገኘው ገቢ እየጨመረ ይሄዳል ማለት ነው ያ ስቴጅ 1 ይባላል ማለት ነው right ስቴጅ 1 so ስቴጅ 2 ደግሞ አለን ስቴጅ 2 አለን ስለዚህ ስቴጅ 1 ከሚያበቃበት ነው የሚቀጥለው it ranges from the point where average product of labor is maximum to the point where marginal product of labor is 0 ወይ ደግሞ it ranges from the point where the equality points of marginal product of labor and average product of labor because at that specific point is average product of labor is maximum to the point where marginal product of labor is 0 or to the point where total product is maximum ያ stage 2 ይባላል ማለት ነው hence the labor which is the variable input increases by 1 unit output still increases but at a decreasing rate እዚህ stage 2 ላይ ተጨማሪ variable input ስንጨምር output ይጨምራል ግን at a decreasing rate ነው ይሄ ምናልባት ኮንፊውዝ እንዳያደርጋችሁ ለምሳሌ output አንድ ሰራተኛ ያላችሁ let's say 100 ነው ብላችሁ አስቡ ሁለተኛ ሰራተኛ ሲጨምሩ አጠቃላይ output 120 ሆነ ብላችሁ አስቡ ዜን ሶስተኛ ሰራተኛ ደግሞ ስትጨምሩ ደግሞ አጠቃላይ output 130 ሆነ ብላችሁ አስቡ ሶ የመጀመሪያው ከአንድ ሰራተኛ ወደ ሁለት ሰራተኛ ስንሄድ ከ100 ወደ 120 ነው የጨመረው ስለዚህ የጨመረው በ20 ነው ማለት
ከሁለተኛው ሰራተኛ ወደ ሶስተኛው ሰራተኛ ግን ስንሄድ ከ120 ወደ 130 ነው የጨመረው በ10 ነው ማለት ነው። ስለዚህ ጨምሯል። ኢንክሪዝ በቷት አት ዲክሪዚንግ ሬት መጀመሪያ በ20 ከዛ በ10 ነው የጨመረው ማለት ነው። ሶ ዚስ ኢዝ ስቴጅ 2 ሶ ዱ ቱ ዚስ ዘ ሰከንድ ስቴጅ ኦፍ ፕሮዳክሽን ኢዝ ተርምድ አዝ ዘ ስቴጅ ኦፍ ዲሚኒሺንግ ማርጂናል ሪተርንስ። ምክንያቱም እያንዳንዱ ሰራተኛ እያንዳንዱ ቫሪያብል ኢንፑት ሰራተኛ ያልኩኝ ያለውት ያው ሌበር ቫሪያብል ኢንፑት ስለሆነ ነው በጨመርን ቁጥር አውትፑት እየጨመረ ነው ግን አት ዲክሪዚንግ ሬት ነው እየጨመረ ያለው። ሶ ይሄ ሬንጅ ምን ይባላል ማለት ነው? diminishing marginal returns ይባላል ማለት ነው። the reason for the decreasing average and marginal practice due to the scarcity of the fixed input ምክንያቱም we are combining an increasing amount of variable input with the fixed inputs ኢንፑቱ ፊክስድ ነው ይሄ ካፒታላችን ፊክስድ ነው ግን ደግሞ ቫሪያብል ኢንፑቱን እየጨመርን ነው። ሶ ምናልባት ፋክተሪ ከሆነ የሆነ ማሽን አለ ማሽኑ ፊክስድ ነው ሰራተኛውን ቁጥር ግን እየጨመርን ነው። ስለዚህ ኢኒሺያሊ ስቴጅ 1 ላይ ቫሪያብል ኢንፑት እየጨመርን በሄድን ቁጥር አውትፑት እየጨመረ ነው የሚሄደው at an increasing rate። ስቴጅ 2 ላይ ግን አውትፑት ይጨምራል ግን at a decreasing rate ነው። ለምሳሌ ቅድም በሰጠዋችሁ ኤግዛምፕል 6 መኪና ካለ የመጀመሪያውን ሹፌር ሲቀጥሩ ምርት ይጀምራል አውትፑት ይጨምራል። ሁለተኛውን ሹፌር ሲቀጥሩ እንደዛው እየጨመረ ነው የሚሄደው እስከ ስድስተኛው። ከስድስተኛው በኋላ ግን ስትጨምሩ ሰራተኛ ምናልባት ሊጨምር ይችላል ምርት ረዳት ሊሆን ይችላል ወይ ቴክኒሻል ሊሆን ይችላል ወይ ደግሞ በፈረቃ ሊነዱ ይችላሉ ግን እንደመጀመሪያው አይደለም። right it's not similar with that of the first one diminish ያርገ increase but at a decreasing rate ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ስቴጅ 2 ላይ diminishing marginal return ነው። ነገር ግን ስቴጅ 2 ላይ still output ይጨምራል ምክንያቱም የሚጨምርበት ፖርሽን እየቀነሰ ቢሆንም ተጨማሪ ሰራተኛ ፖዚቲቭሊ ነው ኮንትሪቢዩት ያደርግ ያለው ለአውትፑት ማለት ነው። so this is stage 2 ስለዚህ ስቴጅ 2 ምንለው from the maximum points of average product of labor or from the equality points of average product of labor and marginal product of labor because at that specific point average product of labor is maximum to the point where marginal product is 0 marginal product of labor is equal to 0 so ስለ marginal product ከዚህ በፊት በነበረው ቪዲዮ አይተናል። ወይ ደግሞ to the point where total product is maximum right to the point where total product is maximum at this point marginal product of labor is equal to 0 ስለሆነ ማለት ነው። so ይሄ ስቴጅ 2 ይባላል። እዚህ ስቴጅ ላይ ምንድነው ያለው ተጨማሪ ቫሪያብል ኢንፑት አውትፑትን ይጨምረዋል but at a decreasing rate ነው ማለት right at a decreasing rate ነው ዜና ዜናው ዘዴ ማክሲመም እስከሚደርስ ያለው that is stage 2 stage 3 this stage is also known as the stage of negative marginal returns to the variable input ስለዚህ stage 3 ምን ለየትኛው ነው ማለት ነው ግራፊካሊ ለማየት ከሞከርን is the portions of marginal product of labor which is below the x axis ወይ ደግሞ negative marginal product of labor ኔጌቲቭ የሚሆንበት ቦታ ማለት ነው ወይ ደግሞ ቶታል ፕራክት የሚቀንስበት ቦታ ዲክላይን ማድረግ የሚጀምር ማክሲመም ደርሶ ዜን መቀነስ የሚጀምርበት ኤሪያ ማለት ነው። ለዛ ነው መጽሐፋችሁ ላይ ደግሞ ሞጁላችሁ ላይ this stage is also known as the stage of negative marginal returns to the variable input. So the cause of negative marginal return is the fact that the volume of the variable input is quite excessive relative to the fixed input or the fixed input is overutilized or the number of variable input is beyond the carrying capacity of the fixed input. ስለዚህ ተጨማሪ ቫሪያብል ኢንፑት ሲጨምሩ አውትፑት እየቀነሰ ነው የሚሄደው እየጨመረ አይደለም ማለት ነው። ስለዚህ ራሽናል ፈርም ኦፕሬት የሚያደርገው ስቴጅ 2 ላይ ነው ማለት ነው። ምክንያቱም ስቴጅ 1 ላይ አንደር ዩቲላይዜሽን ኦፍ ፊክስድ ኢንፑት አለ 6 መኪና ያላችሁ 2 ሹፌር ነው የቀጠራችሁት እንደማለት ነው። ስቴጅ 3 ላይ ደግሞ ኦቨር ዩቲላይዜሽን አለ ራይት። ስለዚህ ስቴጅ 2 ኤፊሽንት ሪጅን እንለዋለን ማለት ነው። ምናልባት ይሄ ስቴጅ 3 እንዴት ኔጌቲቭ ይሆናል የሚለው ኮንፊውዝ እንዳያደርጋችሁ you can consider a simple example. let's say እንዴት ላስረዳችሁ ለምሳሌ አንድ ሰው መሬት አለው ብላችሁ አስቡ 300,000 ካሬ ሜትር መሬት አለው ዜን መሬት ፊክስድ ነው ራይት ፊክስድ ነው ቤት ሊሰራ ነው የፈለገው ዜን የመጀመሪያውን ሰራተኛ ሲቀጥር ስራ ይጀምራል ራይት ሁለተኛውን ሰራተኛ ሲቀጥር የስራው ፍጥነት ይጨምራል ኢንክሪዝ ያደርጋል ማርጂናል ፕራክት ሶስተኛውን ሲቀጥር እንደዛ አራተኛውን ሲቀጥር ግን ለምሳሌ አዲስ አበባ ላይ ከሆነና የአዲስ አበባ ህዝብ እንዳለ ካልሰራውልህ ብሎ ቢመጣ ራይት እዛ ቦታ ላይ ላንድ ኢዝ ፊክስድ ብለናል ዋን ኢንፑት ኢዝ ፊክስድ ስለዚህ ምርት ይጨምራል ወይ ደግሞ ቤቱ ስራው ይፋጠናል ማለት አንችልም it is beyond the carrying capacity of the land so ፋክተሪ ላይም ሲሆን እንደዛ ነው so ምን ጨምረው ቫሪያብል ኢንፑት ሌበር ምናልባት ማኔጅመንት ኮርስ ደግሞ ስትወስዱ ዲቴል ሊኖረው ይችላል ምን ጨምረው ሌበር ወይ ደግሞ ቫሪያብል ኢንፑት beyond the carrying capacity of the fixed input ከሆነ ከኦፕቲማል በላይ ከሆነ አውትፑት ይቀንሳል ማለት ነው ስለዚህ ስቴጅ 3 ላይ ኔጌቲቭ ማርጂናሊቲ ያለበት ወይ ደግሞ ቶታል ፕራክት የሚቀንስበት ስቴጅ ነው ማለት ነው so summarize ለማድረግ እናንተ መጽሐፍ ላይ ባለው መንገድ ሳይሆን በራሴ መንገድ summarize ለማድረግ stage 1 the range of increasing variable practice of the variable input right the range of increasing variable practice of the variable input up to what up to the point where
average practice maximum እስከሚሆን ድረስ ያለው that is stage 1 from zero use of variable input to where average practice maximized is stage 1 stage 2 ደግሞ the range from the point where average practice of variable input is maximum to the point where marginal practice is zero ስለዚህ stage 2 ምንለው average practice maximum ከሚሆንበት እስከ marginal practice 0 እስከሚሆንበት እዚህ ሬንጅ ላይ variable input በጨመርን ቁጥር output ይጨምራል ግን at a decreasing rate ነው ግን እያንዳንዱ ተጨማሪ input total outputን ይጨምረዋል right we know that the ultimate objective of the business firm is to maximize profit አይደለም profit maximize ማድረግ ነው ይፈልጉት profit ደግሞ total revenue minus total cost ነው total revenue ደግሞ price times quantity ነው ስለዚህ ተጨማሪ input outputን እስከጨመረ ድረስ right profitable እስከሆነ ድረስ ካምፓኒዎች outputታቸውን maximize ማድረግ ይፈልጋሉ so stage 2 ነው ማለት ነው ይሄ and stage 3 the range of negative marginal factor of variable input stage 3 ላይ marginal factor of labor below the x axis የሚሆንበት ወይ ደግሞ ኔጌቲቭ የሚሆንበት ወይ ደግሞ total fact የሚቀንስበት ፖርሽን ነው ማለት ነው so በዚህ መንገድ ሶስቱን ስቴጆች ሰምራይዝ ማድረግ እንችላለን now እንደ ጥያቄ which stage of production is efficient and preferable የሚል ጥያቄ ሊገጥማችሁ ይችላል so in the short run rational firms should operate only in stage 2 right so why not stage 3 ልትባሉ ትችላላችሁ right so firms uses more variable input to produce less output in stage 3 because the marginal factor of each and every additional input is negative in stage 3 ስለዚህ firms uses more variable input to produce less output ነው ማለት ነው ስለዚህ stage 3 አይመረጥም why not stage 1 የሚል ጥያቄ ሊገጥማችሁ ይችላል in stage 1 there is what under utilization of the fixed input right fixed inputአችንን efficiently optimally utilize አላደረግንም ስለዚህ ተጨማሪ variable input በመጨመር efficiently utilize ማድረግ የምንችልበት ኦፕሽን አለን or firms can increase output per unit by increasing the amount of the variable input in stage 1 ስለዚህ ተጨማሪ ሰራተኛ መቅጠር አለብን ወይ ደግሞ ተጨማሪ variable input መጠቀም አለብን ማለት ነው so the most efficient region is stage 2 efficient region ነው ማለት ነው so this is the end of this parts of the video ስለዚህ ቀጣይ ምንድነው ይመጣው ስለ ኮስት ነው ማለት ነው ቀጣይ የምናየው ምናልባት ምንም አይነት ጥያቄዎች ካሏችሁ ኮሜንት ላይ አስቀምጡልኝ ሶ ይሄኛው ለብቻ እንድናየው ስለፈለኩኝ ነው አጭር ቪዲዮ ነው የሚሆነው ኦፍ ኮርስ እስኪ ያላችሁበት ዩኒቨርሲቲ ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ ጥያቄዎችም ካሏችሁ ጻፉልኝ ቶሎ በቀጣይ ደግሞ ስለ ኮስት ይዤ እመጣለሁ ማለት ነው ቻፕተር 4ን በዚህ እንጨርሳለን then will directly move to chapter 5 ስለ ማርኬት እናወራለን ማለት ነው then chapter 6 ላይ ደግሞ ስለ ማክሮ ኢኮኖሚክ ኮንሴፕቶች ነው ያለው እነሱን እናያለን ማለት ነው thank you